Chia bono botuko, erieta riane Cyrus Nyakundi ase ense y'Orimbanyererio, igare Wilson Makori nagosabire tosikare ritang'ani aa nigo atiari nkwariganetie ase enchera y'obweng'e. Abana baito, moroche bono iga omoika ochire omobe ogosamba chisukuru. Abang'ina baminto, buna nabatebi chire omoibori bw'Abanasari. Babwatani ao be chisemi nigo baborigwe kobwaterana rigosi ri'ebikorwa bi'ogoturubana kw'amasomo. As an ODM party, we have decided, as was done by the late Baba, that we are going to work together with you. Na tutatembea pamoja. Tuingie 2027, tuongee, tuentembee pamoja tukienda mbele. Barai ao b'ekiama kia ODM kogenderera koria eira y'ogochia kogenderera kobwaterana n'eserekari ya Kenya Kwanza. Elimu ni ya muhimu na niliwaeleza Wakenya ya kwamba tutabadilisha mfumo wetu wa elimu iwe ni elimu ambayo itatufaidi tukienda mbele. Morai bw'ense omosike William Ruto nigo enekire buna eserekari nigo egendete kweneki buna ngokinire ebirengo bi'amasomo aiga ime y'ense ase obuya bw'omworokigwa. Gochaka ekionga chinsa inye nigo omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee omosike Doctor Fred Matiang'i nigo agendereire komochia eserekari kobwatekana nemeroberi ebegete ane ase okorigereria obokoreri bw'esector ye chisemi. Gokwana ime ya Bungoma, omosike Matiang'i nigo boigo amochirie eserekari kobwatekana nebikorwa bi'obosagani ebio biabeire bikoenekigwa aiga ime y'ense. Mimi nimetoka pale Kisii na nilifurahi wakati niliambiwa kwamba hapa watu wako one. Sasa mimi nilikuwa nafikiri ni sisi tu Kisii tu one term. Sasa nikasikia raha sana kwa sababu nyinyi pia kama sisi muko one, one term. Na haya maneno kwa sababu ninajua tuna wakati wa kuongea mengine pale nje na tuheshimu kanisa. Haya maneno wananchi sio tunayaongea tu eh, kiholela holela hivi. Vile mnajua sisi tumekuwa katika huduma ya taifa hili huko mbeleni. Nilikuwa waziri wa elimu na nikakuwa waziri wa usalama. Hakika yale mambo tunaona wakati huu, kwanza mimi niseme tu ukweli, my heart is very deeply in education. When I see students like this, this is what gives me the greatest pleasure of my life. And we have a responsibility as parents and teachers. God has given us a responsibility and a duty to raise up our children responsibly. Yale mambo sasa tunaona eti we are not moving capitation to schools. School principals are having challenges to manage the education sector, manage the students in school. They can't feed them on nothing because hakuna budget, hakuna pesa inaenda kwa shule. Pesa inatumika kuhonga watu, kuhonga wakora, kupiga watu. Jana nimesikia hata wanafunzi wamepigwa. Unapiga school bus ambayo iko na watoto wetu ndani mawe. Nyinyi mshaona watu wa shetani kama hawa maisha yetu? Hapana. E, tunapiga school bus ambayo imebeba watoto wetu mawe. Hawa watu ni ndugu zetu, ndio, ni wananchi wa Kenya, ndio tunawaheshimu kwa sababu wako na nyadhifa za kikatiba, lakini tuseme tu ukweli, kazi imewashinda sababu elimu yetu imezorota, ama namna gani? Imeshindikana. Sisi tunasema na hilo ndilo jambo la muhimu. Wananchi sisi tuko tayari, tumekuja hapa Western kuambia tuko tayari kufanya hii kazi. Tunawaomba tu na tumekuja na unyenyekevu, tunagonga mlango wako mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko na kadi. Mimi nimekuja tu kuomba kwa unyenyekevu, mtufungulie mlango, mtupee nafasi hiyo ili turekebishe nchi yetu. Kobori nigo kwabekirwe ase ababwatani ao be chisemi kobwaterana, erio gosiria ebikorwa bi'ogoturubana kw'amasomo ase oborokia na okoyia gwe chisukuru ase chinchera chi'ogotutukana ebikorwa biarorekanire komentekana mono ase amatuko a bwango iga. Gokwana chingaki chi'ogosangana ababwatani ase chikanisa ao, omoemsi omochore ase ekaunti ya Kisii omosike Dolphin Bwairi oiboigo oboriri abarai bara chiobisi. Babekwe ase amasabo erio goikerania chiira chiabo boigo gosabera ense ya Kenya mono chingaki echi iga erochie ase obochori obonene bw'omwaka ogocha. Mokungu tari korwana segi y'abasacha. Egento ekemo gioka ndakwane nkorire iga abwo totegerere ring'ana, abang'ina moroche omoika ochire naende omobe ase chisukuru chiaito. Abana baito moroche bono iga omoika ochire omobe ogosamba chisukuru. Abang'ina baminto, ng'a nabatebi chire omoibori bw'abanasani. Twakinirie abana tokoroka kababa, kamama. Tiga torengererie generation ki togokinia mambia. Bana aba iga totachieti kobagambera kobasamba bare nyomba. Moroche omoika oyo? Goika mono togambere abana, ntotigere abalimu. Nonya gaki Nyasae ngotumia arenge ekeranya. Kama abana bakwanga koigwa, tiga totige kababa na kamama kando, tokinie ekegori kia mambia gegocha gotokinia, gegocha gotoinyora, gegocha gotorinda ekero twabeire abagotu. Mogwancha tosabere abana baito? So pastor in your prayer items tafadhali ombea watoto wetu. Naende tosabere abarai bonsi bare oborai ime, buna Nyasae abae chisemi na obong'aini, babakorere inwe egasi. Abaiga batarabaroseria chipaara babaroserie chipaara. Aba babwate chibesa chiaino chi'abang'ina barabaretera kwansa bwari atarachikoreta. Mogosaba? Asante sana Nyasae tiga abasesenie ntigere iga abwo. Barai bokoamereria serikali bakorabwa nomorai bw'ekiama kia Wiper omosike Kalonzo Musyoka nigo bamochirie serikali kobwatikana nogokina kw'erigori ri'amaguta egento bono bagoteba buna Nigo rigenderete gokong'ia obogima gochia ase omwananchi bw'okonyora gwa inse. Ase ensemo yaye oyorenge omokonyi bw'omorai Rigathi Gachagua nigo boigo nere amochire serikali kobwatikana nebikorwa bi'obosagani. Asubuhi wametangaza kupunguza bei ya mafuta na shilingi kumi peke yake. Sisi United Alternative Government tulitangaza kwamba pendekezo letu ni shilingi bei ya mafuta iteremke mpaka shilingi 170. Hii yao wamefanya imebakia 220 shillings per liter, na bado kwa sababu hiyo gharama ya maisha itazidi kwenda juu. Goons wamepangwa na Kipchumba Murkomen na John Mbadi kwenda kuvamia na kuangaisha wale walikuwa pale All Saints Cathedral wakifanya post budget analysis ya kwamba goons sponsored by government escorted by police wamefika pale, wamevamia kanisa la Kristo. Next year because rais atatoka hapa kati yetu, tukiingia ndani nyote hao police officers, because of the duplicate file, even if it is destroyed it will be reconstructed. Mutakanyaga kwa bao na mutajibu mashtaka ya kuvamia kanisa la Kristo na kuumiza washirika. Omowaziri bwe chinguru Opiyo Wandayi nigo enekire buna eserekari nigo egenderete kobeka omokia bw'okweneki buna ense ya Kenya nkonyorera amaguta aisaine nonya magega ye chisegi chigenderete egati y'ense ya America amo na Iran. Gokwana ime ya Kajiado, nigo boigo omowaziri oyio atebire buna omorai bw'ense omosike William Ruto inse y'oborai bwaye nigo agenderete kweneki buna ngoikerania are amagenderero chinsemo chionsi gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Mheshimiwa Rais, hii Kajiado County sehemu nyingi imekuwa kwa giza kwa hizi miaka zote tangu tupate uhuru, lakini chini ya uongozi wako huo hiyo sasa inabadilika, hiyo mambo ya giza inabadilika katika uongozi wako Mheshimiwa Rais, na mmeweka mkakati kamili ya kuunganisha stima kwa wananchi wa hii kaunti ya Kajiado, hasa hii constituency ya Kajiado West. Mheshimiwa Rais, wananchi pengine hawajaelezwa tangu uchukue ushukani, tangu uingie afisini kama rais wa tano wa nchi hii between August 2022 and now, Mheshimiwa Rais, idadi ya connections, the number of connections electricity imeongezeka from about 8.9 million to now almost 10.5 million, Your Excellency. That is an increase of about 15% in just under 3.5 years, Your Excellency. Na hiyo ni hatua kubwa sana kwa mambo ya maendeleo ya nguvu ya umeme. Mheshimiwa Rais, vile vile kwa wakati huu ambao nchi nyingi sana katika dunia wanakumbwa na shida ya ukosefu wa mafuta, hii nchi ya Kenya, Mheshimiwa Rais, hata tangu vita itokee kule Middle East hatujawahi kuwa na ukosefu wa mafuta hata siku moja. Tunaweza ongea juu ya bei, lakini mafuta yenyewe imekuwepo, Mheshimiwa Rais. Hiyo ni kulingana na uongozi wako na mikakati ambayo umeweka kwa katika serikali yako kuu, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na najiunga na wenzangu ambao wameongea tayari ya kwamba wewe kazi yako inaonekana, na wakati wa kura itakapofika ni kazi yako ndio itaamua wewe urudi, Mheshimiwa Rais. Bila shaka, bila shaka, kwa sababu sisi tunatembea katika hii nchi kila mara, na ile maendeleo ambayo inaonekana katika hii nchi, Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi yako, kwa hakika mimi sioni kama kuna mtu yeyote ambaye atakuwa na uwezo ya kushindana na wewe. Barai b'ekiama kia ODM bakorawa n'omorai b'ekiama ekio omosike Oburu Odinga nigo baenekire buna nigo barachi kogenderera kobwaterana na ekiama kia UDA ase obochori obonene bore motwe. Gokwana ime ya Kiserian county ya Kajiado barai abwo nigo batere buna einero yarenge egango enene yoyorenge omorai b'ekiama ekio Nyagosira Raila Odinga ase boigo batere buna nigo chingaki echiga omorai obonerete gwesokia na gokwanera aria agendete gwikaneria abananchi. I know we have people who are saying that you are doing nothing. But I wonder whether they live in this country. I have lived in this country for more than 80 years. And Your Excellency, I can tell you that the type of energy you have, moving all over the country, jumping up and down, I have never seen any president doing that since I was born. Sisi kama chama cha ODM, mahali baba Raila Amolo Odinga alituacha, alituacha pamoja na Mheshimiwa William Ruto, na party leader yuko hapa, yeye tunashirikiana pamoja, tuende mbele, tuambiane ukweli kwamba nchi hii lazima isimame, itetee ukweli mbele tunavyokwenda. As an ODM party, we have decided, as was done by the late Baba, that we are going to work together with you. Na tutatembea pamoja. Tuingie 2027, tuongee, tuentembee pamoja tukienda mbele. Kweli wa mambo lazima sahihi, kila mtu ambao anaongelesha Wakenya, talk about your record. Wewe umefanya nini hiyo miaka yote kwa Wakenya? Kama ulikuwa DO, ulifanya nini? Ama uliiba relief food? Ama ulileta utenganisho? Ama ulifanya nini? Weka record kwa meza. Put your record on the table. Kama umekuwa waziri kwa miaka 40, weka record kwa meza. Weka evidence kwa karatasi. Watu waone ile kazi ambayo wewe pia umefanya wakati ulipata nafasi kuwa kwa serikali. Ase oroboti rumwanchomo rigereria tanyora omotimo kwa omoke tokoirana togende na ekio ase enchera ya obwekera. Ine kwabere gokorigia a roadshow truck eywo ebwate eriogi rigiya eywo eratigwe omong'uso gochia ase abategereri ultimate roadshow truck experience neyemo y'obong'encho bonde kwabere gokorigia etruck eyiga ya roadshow eywo orakorere a product launch. gose emesangererekano ya gesiasa, brand activation, gose emesangererekano ya corporate egati ye chiroadshow chinde chinyinge. Bono nigo twakoretere etruck eyio ebwate ribaga rigiya, ey'ekerero, naboigo ebwate ebinto bionsi bia sound system. Eriogi riaye nigo rire rigiya kegima, erio richunchukire, rigokwana ne chinguru, naboigo riikire abanto abange. Nigo babwate chi DJ chiancheire, chi MC, naboigo etrack eye nabo okonyetumeka ase ogokorera live performance. Nigo tokorua obokoreri bwaito chinsemo ao buna bono, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amo ne chikaunti chionsi ime y'ense ya Kenya. Street yago tekoba buna street ende yonsi, chingaki, obonchereri bwago na ebiasara biakinirigwe. Aka esimu goetera ase enamba 0704765412. Nyora chitrack echi iga erio oikere abanto abange. Aiga nobisi yaito, na intwe botambe ngoteba tore nkoenana tore chintere chiaito chia Nano Diamond Tomenium, na ekero okorora chintere echi iga chiaito chia Nano Diamond Tomenium, tei chintetere okoegwa okomera gochia ase enda yao. Echi ne chintere chire chingiya sana okoegwa ekero kwaeirwe okoreta etamosi buna eye iga, ekero kwareta etamosi buna eye iga, gwachibeka ime, etamosi engiya kabisa, kwareta amache, ekero kwaretire amache kwanyabeka ama, gwachimumeka gwachitiga ama iga iga iga. Kwaganya ense eyemo. Ekero kwaganyire ense eyemo, ntetere echi nchiri go dissolve, ntetere eyenge rigena. That's why abange tokonyoroka ng'a Tomenium stones. Ekero kwanyebekire imaa na amache aria are riberera, nari bono egotwara chinguru chiaye chiogosokia eriogo. Na eriogo eri iga nari tokoba tokonywa rituko gochia ase erinde. Igo teri buna ne echemical ogochi konywa gochia ase omobere oo. Teri ng'a ne chintetere echi ogochi gochimera gochia ase omobere oo. Ekiagera abanto abange bamerire chintetere echi, Abanto banyure amariogo aichoire ase omobere, mpaka ayande airanire koba ensumo ase omobere. So nuga pesi, naki ogosangereria ng'a namba eyemo, ndetere echi nchiri go expire, ndetere echi nchibwati any chemicals, ndetere eyio tori komera gochia ase enda yao, endetere eye egogokonya ekero kwanyebekire ase amache, kwanywa amache aye. Ekiagera ekero okonywa amache aya gochia inda, ngosibia are amanyinga, Gokinia are obonyamasi, nkore nekiare ng'a chinguru chi'omobere chiachire, na kobua mono, ngokonya are kogwenia amarwaire ao ao are ase emebere, buna bono arthritis, ekero obwate omochando bwa arthritis, entetere eye nebwate minerals buna bono calcium, ekobeka ase omobere oo, kwanywa chinengo chiao chiakong'a. Iga abanto baito nimaete konya emoko obokumi ng'a etokonywa amache chintetere twanywire mpaka twarosire. Echi tori komera gochinda, tori gokora kende gionsi, naende nchibwati expiry dates. Naende echire chingiya sana ase ogokorera omobere esavesi, neba norwarete, nabo ogochigora ochiire ase enka, neba torwarete nabo ogochigora ochiire ase enka, erinde chikonye abana bao amo nefamiri yonsi engima ase ogokorera omobere esavesi. Iga abanto baito, nonya nainwe teki egetambo kero moche, nabo ogochigora ochiire ase enka yao, ochibeke kabisa motumeke nefamiri yao mwensi. Eye nere ekorokwa Nano Diamond Tomenium eri tokobatebia rituko gochia ase erinde. Nekeene, enyagitari ya Nuga Best nero yoka ebwate okobua gw'okorua obogwenia goetera chimashini chi'ekerero korwa ase ense ya South Korea. Nigo bagotoka ime y'omochie obosongo ase amagacho a Uhuru Towers rirongo ria kabere, eyio erang'e nebenki ya Kenya Women. Batarire rero gose baakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053. Nuga Best, gotanga mbuya kobua kogwenia. Morai karibu naende omwancho omorigereria. Morai bwense omosike William Ruto nigo enekerwe na eganga yaye enene ne okoenekia buna ngotinyia are obokoreri bwe sector ye chisemi ase okoenekia buna kera omworokigwa nkonyora are amasomo y'ebirengo bia igoro mono. Gokwana ime ya Kiseriani ase ekaunti ya Kajiado nigo Ruto aenekire buna eserekari nigo yarikire abalimu baisaine kobwatoka chibesa gochia ase esukuru egati y'ayande amange. Katika budget hii ambayo tumepitisha juzi imesomwa kwa bunge, Pia tumesema elimu ni ya muhimu, na niliwaeleza Wakenya ya kwamba tutabadilisha mfumo wetu wa elimu iwe ni elimu ambayo itatufaidi tukienda mbele. Katika bajeti yetu ya juzi, pesa ya elimu tumeongeza, imefika bilioni 784. 2022 pesa ya elimu ilikuwa bilioni 500. Mwaka uliopita ilikuwa bilioni 702. Tumeongeza bilioni 80 in one year, kwa sababu elimu ni ya muhimu, na hatutaki mtoto wa Kenya awe anatoka jamii moja ama ingine wakose nafasi ya kusoma. And that is why the budget for education is important to us as a nation. Zile nchi ambazo zimepiga hatua ya kwenda mbele, Korea, Japan, eh, Singapore na wale wengine, they invested in education. That is why education is important. Katika hiyo pesa ya elimu tumeweka pesa ya promotion ya walimu wetu, pesa ya kutrain tena waalimu zaidi ya 100,000, 100,000 teachers to be retrained, retooled, ndio waweze kufundisha watoto wetu sawa sawa. Tumeweka pesa shilingi bilioni 93 ya mambo ya universities na TVETs, ndio tuhakikishe kuna scholarship ya kutosha na kuna capitation ya kutosha. Omoanki Bishop bw'ekanisa y'Ekiangirikana aiga ime y'ense Jackson Ole Sapit nigo arure okoboria gochia ase Omoinspector General bw'abanyanyimbo Douglas Kanja gwetigia emeremo kobwatekana n'obosagani obwo bwabete bokoenekigwa ase ekanisa y'Egekatholiki ya All Saints Cathedral ime ya Nairobi ase ababwatani ao barenge gokwanera igoro y'ebacheti y'omwaka bwe chirubere 25 ime 52. Gokwana ime y'ekanisa eyio Chingaki arenge korora emisa ya rero ore Sapiti, nigo arure okoboria gochia ase abasae gotigana gotumekwa nabanasiasa. We must not allow intimidation to rob us of our freedom of association, expression and worship. We must be steadfast in doing the right thing always, knowing that God is on the throne. Our young people will choose to do things that are right in the sight of God, like that, those young footballers. And I wish people will emulate those who are funding them to grow and to become usable citizens who are going to give Kenya a name, not in a bad way, but in a better way. In our situation, who owns the goons in Kenya who attack in broad daylight? Who will contain goons in this country? This is not our calling. We must stand against what is wrong, and we must stand to condemn with the strongest term possible invasion of church places, of gatherings and people's homes that goons are taking over from the police to be the ones seemingly to maintain law and order. If the police cannot bring to book those who attacked the church and those who attacked people in hotels and in broad daylight in the streets, whose faces were identified in the CCTV footage as we saw yesterday, whose motorbike numbers plates were clearly seen, then they have failed protecting Kenyans. And if that is not revealed, we also demand that the IG should resign because he has failed his job. Egati y'abarai ba Kenya Kwanza nigo besokire bene na komocha abarai b'okoamereria serikali kobwatikana n'obosagani obogendete kwenekigwa ase chinsemo ao. Gokwana chingaki chi'abarai abwo nigo baterwe na egango enene ya serikali inse y'oborai bwaye omorai bw'ense omosike William Ruto nokweneki buna goikerania ere obokoreri buya gochi ase abananchi ase baruku boria gochia ase abananchi kweneki buna nkobwatisi bare omorai bw'ense ase okweneki buna nachi koira oborai ase entunda ya kabere. Wale watu wa fujo, you cannot succeed by causing violence to children. Yaani umekuwa mtu wa roho chafu, umekuwa mtu mfedhuli, mpaka mnatupa tear gas kwa watoto wadogo. Mimi nataka niwaambie vile bishop amesema, 2027 mtavuna kile mlipanda. Munakuja hapa mumekosa watu, sasa mnaenda mnapiga watoto pale Harambee na kupiga mambo ya basi. Nauliza Masengeli, sheria hata iwe ni mimi nisifunje sheria kwa sababu ati niko kwa serikali. Na wewe mtu ya upinzani usifanye kiburi ambayo tunaona imezidi. Lazima tuwe na uongozi mzuri, uongozi ile inaleta watu pamoja, uongozi ile inaleta maendeleo nyumbani, uongozi ile inashirikiana na watu wengine wote dunia mzima. Wote sera yao ni kusema Kasongo, sera yao ni kusema one term. Hakuna mtu anasema vile ataanua maendeleo. Hawana sera, hawana agenda, wako rudderless. Walipanda kutuita sisi shares, wacha wakule shares yao. Mheshimiwa Ruto amepanda maendeleo, sisi tumpatie maendeleo yake. Kulialala wamekuwa hapa juzi wanazungumza, wanasema oh, Musalia alisema 30% hajaleta. Mimi nauliza wale wa kabila walikuwa hapa Western jana, wawache kutuambia ati Musalia alipromise hii. Wao watuambie Mheshimiwa Kalonzo alikuwa vice president, atuonyeshe choo yenye alijenga na Bahol iko wapi? The president has been traveling out of the country for this or the other. Let me tell you, when the president travels, it is not out of idleness. Each time the president travels, he gives clear communication of the goodies that he has secured for the people of Kenya, including in the last week, where he comes back with good things, investments and partnership. No country is an island. No country can survive alone. Ekionga chigosoria omwancho omorigereria egekombe gi'enkoyo kia Mozart Cup giakorekana ase ekaunti ya Kwale ase etimu ya Tusker FC yayebuya yabua egekombe ekio na koegwa. Nigo Tusker FC yayekora etimu ya Police FC chigori ibere ase eyemo namba isato na etimu ya Bandari FC yayeikora etimu ya KCB FC chigori ibere ase bosa. Omokochi omonene o Tusker FC niga agokera amachibu aywo ase nere omokochi o Police FC ate buna aywo tari amachibu are bibaganetie. Ya kutafuta hatimaye Tusker wanarejea kimataifa kwa kushinda kombe la shirikisho, mabingwa wapya wa Mozzart Bet Cup. Tough match. We score a beautiful first goal and we celebrate too much. We lose concentration, and 3 minutes after we concede on the set piece. We know because Aboud is maybe the best left foot in all Kenya or maybe in all East Africa. So we were ready, but I'm very proud that they have been able to overcome that and score a second, because this season we have very down every time we concede a goal. So the mental today was tough, was very good, sorry. And the second half was more tactical, like waiting and managing the long ball, and maybe have some threat on set piece or transition, but we didn't have a lot. And I think that's the conclusion of a lot of games we have lost this season. We have lost on lack of concentration, lack of man marking. We have worked a lot on that, and now today they have the redeem of or the reward of the of their hard work. Sorry. Mechi imekuwa ngumu nadhani kutoka mwanzo Tusker tulikuwa tumewapiga mara mbili na hii ya tatu ilikuwa lazima wa step up, tungewapiga tena ingekuwa ni mambo mengine, but mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka mpaka finali. Tumepata ile matokeo tungetarajia, but vijana wamesukuma mpaka dakika ya mwisho. Nadhani nita congratulate Tusker. goikera akaba omonche omorigereria nongoikera omwerio bw'amang'ana amaya y'ekionga chinsenye chia bono botuko, erieta riane Cyrus Nyakundi ase ensemo y'omonyererio, nigo arenge Wilson Makori Mageche Kamera, nigo arenge Wilfred Matundura, oyo neki chibicha namoriogo agochera ase enchera y'oboikeranu, nigo arenge Elvis Manyara. Nagosabire otware oborigereria naboigo obotuko bore obuya.